Балалар балаларга. Мекер районында республика башлыгы грантына 12 сериялы янһүрәт төшерелә. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың қонағы Мекер районы пионердар һәм укучылар йорты методисты янһүрәт проекты педагогы Азалия Дәүләтшина. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Азалия Халиловна, бунан бер ел элек без һеҙҙең менән Башҡортса янһүрәт проекты буйынса осрашҡайныҡ инде. Демәк, хәҙер дауамын эшләйһегеҙ? Әйе, без үткән йылда үҙебеҙҙең янһүрәт студия исемле проектыбыҙҙы башҡарып сыҡтыҡ һәм артабан да үҙебеҙҙең ошо йүнәлештә эште дауам итергә булдык һәм яңы йүнәлешендә алдык. Һәм беҙҙең республика башлығы гранттар фонды яңы конкурс иғлан итеү менән без тағы ла түңәрәк өҫтәлгә алышып, яңы проект ижад итеп, балаларға башҡорт теле тураһында тигән проектты булдырдык һәм әлеге көндә безнең проектыбыз февраль айына саҡлы бара. Проектыбыз безнең 2 төркөмгә бүленеп эшләнгән һәм бер яҡтан ул безнең үткән проектыбыҙҙың дауамы дип әйтергә була. Әйҙәгеҙ ошо беренсе проекттығыҙ тураһында ныҡлабыраҡ иҫкә төшөрөп китәйек. Ниндәйерәк йүнәлештә ине ул? Безнең проектыбыз студия янһүрәт исемле Мекер районында асылды һәм безнең балаларыбыҙ башҡорт телдә өйрәнеү өсөн яңы альтернатив методтар ярҙамында яңы ысулдар табырға булдык һәм балаларҙы ҡыҙыҡһындырып янһүрәттәр төшөрөргә булдык. Безнең янһүрәттәребеҙ донъя күрҙе. 6 янһүрәтебеҙ интернет селтәрҙәрендә сыҡты. Безнең янһүрәттәребеҙҙе 11 меңгә яҡын кеше ҡараны һәм шулай уҡ безнең районыбыҙҙағы барлыҡ мәктәптәрҙә һәм балалар баҡсаһында безнең янһүрәттәребеҙҙе күрһәттеләр балаларға. Балалар үҙҙәре эшләне. Әйе, был янһүрәттәр өҫтөндә безнең педагогтарыбыҙ ярҙамында балаларыбыҙ үҙҙәре яһаған, үҙҙәренең персонаждары менән, үҙҙәре персонаждарына йән биреп, тауышландырып, үҙҙәре янһүрәт эшләнеләр. Демәк, ошо ижади бер мөхиттә ҡайнағандан һуң күңел бушап ҡалған һымаҡ булғандыр инде. Шуға дауам итергә булдығыҙ. Әйе, безнең проект без уңышлы үтте проектыбыҙ дип һәм беҙҙең балаларыбыҙҙың да, ата-әсәләрҙең дә йөрәкләрендә тороп ҡалды проект һәм артабан дауам буласаҡмы дип һораусылар күп булды һәм беҙ әлбиттә туҡтатҡы килмәне үҙебеҙҙең эшебеҙҙе, телде үҫтереү эшен дауам иткә килде. Әле 2 йүнәлештә эшләйбеҙ дигеҙ. Береһе ул 12 сериялыҡ янһүрәт, шулай бит? Әйе, беҙҙең эшебеҙ 2 йүнәлештә бара. Беренсе төркөмөбөҙ Рәмилә Ринат ҡыҙы һәм минең етәкселектә балалар беҙҙең кескәйҙәр өсөн һәм башҡорт телен саҡ өйрәнергә теләүсе кешеләр өсөн Шаян Алифба исемле ҡыҫҡа метражлы 12 серияны да кәм булмаған беҙ янһүрәт төшөрәбеҙ. Икенсе төркөмөбөҙ беҙҙең Рәмилә Раис ҡыҙы һәм Оксана Валерьевна етәкселегендә беҙҙең башҡорт телендә «Мин башҡортса һөйләшәм» исемле циклды видеороликтар төшөрәләр улар. Видеороликтар репортаж форматында, интервью форматында, уйындар форматында килә. Һәм шулай башҡорт теле тураһында ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәрҙе улар үҙҙәре уйлап идеяларын видео таҫмаларҙа күрһәтәләр. Бында туранан-тура шулай уҡ һеҙҙең балалар ҡатнаша. Әйе, әлбиттә беҙҙең барлыҡ эштә лә беҙҙең төп геройҙарыбыҙ беҙҙең балалар. Әйе, телде өйрәнергә теләүсе балалар. Беҙҙең проектта 6 йәштән алып 17 йәшкә саҡлымға балалар ҡатнаша. Һәр бер төркөмдә 20 бала. Был балалар беҙҙең башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәнеүсе балалар да беҙҙең проектта ҡатнаша. Һәм үҙҙәре янып тороусы балалар беҙҙең төркөмдә. Йәнһүрәттәрҙең йөкмәткеһенә килгәндә, әлифба тинегеҙ, Шаян әлифба. Ниндәйҙер сюжет линияһы бар, 12 серияға тиклем һуҙылған? Һәр бер хәрефкә балалар үҙҙәре, беҙ әлбиттә башҡорт һүҙлектәре менән эшләйбеҙ. Уйындар форматында шулай уҡ дәрестәрҙе алып барабыҙ һәм балалар үҙҙәре һайлайҙар. Үҙҙәренсә нинди ҡыҙыҡлы һүҙҙәр табалар улар һәм шуны нисек беҙ уны башҡа кешегә еткереп күрһәтә алабыҙ. Әлбиттә улар хәреф кенә түгел, яңы һүҙҙәрҙе лә өйрәнеү идеяһы менән дә янып торалар һәм ҡыҫҡаса ғына бер нисә секунд эсендә улар мини янһүрәт күрһәтеп алалар. Янһүрәт нисек эшләнә? Һеҙҙең төшөргәнһегеҙме, әллә ул пластилин ярҙамындамы, нисегерәк? Беҙҙең әлеге Шаян әлифба ул пластилиндар ярҙамында һәм шулай уҡ ҡағыҙ ярҙамында эшләнелә. Балалар үҙҙәре һәр бер детальды, һәр бер геройҙы үҙҙәре эшләйҙәр.
Һәм был геройдарыбыз беҙҙең стоп-моушен техникаһында эшләйбеҙ беҙ, һәм улар үҙҙәре шул һәр бер персонажды күсереп хәрәкәтләндерәләр, һәм улар йәнләндерәләр инде уларҙы. Ғөмүмән, йәнһүрәт ул ҡатмарлы ғына эш дип әйтәйек, һәм уны эшләү өсөн бары тик ижади ғына түгел, шул уҡ техник мөмкинлектәр ҙә бар. Бармы бындай мөмкинлегегеҙ, техника, башҡаһы йыһазландырыу? Әлбиттә, иң тәүҙә беҙҙең республика башлығы гранттар фондына ҙур итеп рәхмәт әйткебеҙ килә, сөнки улар беҙгә ышанып, беҙ еңеүселәр рәтендә булдыҡ, һәм беҙгә фонд аҡса менән ярҙам итте, һәм ошо йыһазландырыуҙарҙы беҙ ошо аҡса, күсерелгән аҡсаға барлыҡ йыһазландырыуҙы һатып алдыҡ. Ул, мәҫәлән, телефон, фотоаппараттар, шулай уҡ кәрәккән студияны яҡтыртыу әйберҙәре, шулай уҡ микрофондар, барлыҡ бөтөн йыһазландырыуҙар хәҙер беҙҙең, Аллаға шөкөр, бар. Балалар эшләргә өйрәнәләр, ҡыҙыҡһыналар, яңы идеялар менән янып торалар, һәм менә ошолайһа, ошолайыраҡ, яҡшыраҡ була тип, менә бергәләшеп тәҡдим итә. Тәҡдим итәләр. Балалар ул яҡҡа гаджеттар менән хәҙерге көндә балалар яраталар мауығырға. Беҙ инде гаджетлар менән уларҙың ыңғай яҡҡа үҙҙәренең ҡыҙыҡһыныуҙарын арттырырға тырышабыҙ инде. Ҡасан, ҡайҙа күрергә мөмкин һеҙҙең сығарған йәнһүрәттәрегеҙҙе? Беҙҙең йәнһүрәттәребеҙ интернет селтәрҙәрендә, ВКонтакте сыға, беҙҙең партнерҙарыбыҙҙың биттәрендә, һәм үҙебеҙҙең өҫтәлмә белем биреү ойошмаһында биттәрҙә сыға, һәм барлыҡ теләүсе кешеләр ҙә беҙҙең йәнһүрәттәрҙе күрә алалар. Бына ошондай, һеҙ беренсе тапҡыр рәхмәт әйттегеҙ Дәүләт Республика башлығы гранты фондына. Ниндәйҙер идеяларығыҙ, ниндәйҙер проекттарығыҙ моғайын тағы барҙыр? Беҙҙең, Аллаға шөкөр, беҙ быйыл башҡарып сыҡтыҡ тағы гранттар фондында ярҙамында тағы бер проектыбыҙ «От истоков к современности» үткәндән хәҙергә көнгә тиклем. Ул проектта беҙҙең 15 ғаилә ҡатнашты. Ул ғаиләләр өсөн беҙҙең ғаилә клубы асылды. Улар үҙҙәре тегеү менән булаштылар. Үҙҙәренең этно кейемдән хәҙерге көнгә стилизация ярҙамында үҙҙәренең халҡының матурлығын, кейемдәрен күрһәттеләр. Һәр бер был проектта әсәһе менән ҡыҙы, мәҫәлән, балалары, өләсәһе менән ейәнсәрҙәре ҡатнашты. 15 ғаилә рус халҡының, башҡорт халҡының, татар халҡының һәм сыуаш халҡының кейемдәре тегелде. Һәр береһе өйрәнеп, һәм беҙҙең шулай уҡ ҙур кимәлдә үтте показ. Улар үҙҙәренең кейемдәрен күрһәтеп, бөтөн беҙҙең Миәкә районында улар күрһәттеләр үҙҙәренең сибәр, матур күлдәктәрен. Ғаилә ҡиммәттәрен һаҡлауға йүнәлтелгән проект, тимәк. Шулай. Бына ошо республика башлығы гранты конкурсында ҡатнашыу, ул әһәмиәте нимәлә? Һеҙгә нимә бирҙе ул? Әлбиттә, был беҙгә ҙур мөмкинселектәр бирҙе, һәм беҙҙең идеябыҙ көндәлек проблемаларҙы нисектер ысулдарын табырға кәрәк бит инде. Телде һаҡлау, шулай уҡ традицияларҙы үҙебеҙҙең бит инде халҡтың һаҡлау өсөн кәрәк ысулдарын табырға, һәм беҙгә был гранттар бик ҙур ярҙам итәләр. Уңыштар теләйбеҙ һеҙгә артабанда, ижади уңыштар, һәм һеҙҙең йәнһүрәттәрегеҙ интернет селтәрендә үҙенең тамашасыһын тапһын тигән ышаныстабыҙ. Ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп беҙҙең студияла Миәкә районының пионерҙар һәм уҡыусылар йорто методисы йәнһүрәт проекты педагогы Азалия Дәүләтшина булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.